สวัสดีเพื่อนๆทั้งหลายที่ 8 ในក្នុងវីដេអូคลิปនេះអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងបានមើលវីដេអូคลิปដែរលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានបង្រៀនក្នុងកម្មវិធីគូកលក្លាសរូមហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចធ្វើកិច្ចការផ្ទះដែរលោកគ្រូអ្នកគ្រូដាក់ឲ្យបានទាន់ពេលវេលាហើយកុំភ្លេចរៀងសម្អាតដៃឲ្យបានញឹកញាប់ជាប្រចាំជាមួយសាប៊ូអាល់កុល ឬក៏ចែលដើម្បីការពារជំងឺកូវីដ-19អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានត្រៀមសម្ភារៈរួចរាល់ហើយឬនៅអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្រៀនលំហាត់ដែលតាក់ទងជាមួយនឹងមេរៀនទី15របស់យើងគឺមេរៀនរំពងដែលយើងបានបញ្ចប់រួចទៅហើយអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើលំហាត់អ្នកគ្រូសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសិនថាតើបងប្អូនស្គាល់ប្រភេទត្រីកោនអ្វីខ្លះអញ្ចឹងប្រភេទត្រីកោនដែលយើងបានរៀនគឺយើងស្គាល់ប្រភេទត្រីកោនសំាញ់ ប្រភេទត្រីកោនកែងប្រភេទត្រីកោនសមបត្តិប្រភេទត្រីកោនសមាំងហើយប្រភេទត្រីកោនមួយទៀតគឺប្រភេទត្រីកោនកែងហើយកែងសមបត្តិទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់លក្ខខណ្ឌនៃត្រីកោនសមាំងអញ្ចឹងបងប្អូនចាំត្រីកោនសមាំងនេះត្រីកោនសមាំងជាត្រីកោនបែបណាបានគេចាត់ទុកវាជាប្រភេទត្រីកោនសមាំង អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកគ្រូដាក់រូបភាពនេះមួយអញ្ចឹងអ្នកគ្រូគូរូបភាពមួយនៅលើក្រដាសខៀនអញ្ចឹងបងប្អូនគិតថាតើអ្នកគ្រូកំពុងតែគូប្រភេទត្រីកោនអ្វីអញ្ចឹងបើសិនជាតាមអ្នកគ្រូទស្សន៍ទាយទៅបងប្អូនប្រកាសជាអាចទស្សន៍ទាយថាវាគឺជាប្រភេទត្រីកោនសាមញ្ញប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកគ្រូដាក់ជ្រុងពីរនេះស្មើគ្នាអញ្ចឹងត្រីកោននឹងខ្លាំងទៅជាត្រីកោនប្រភេទណាអញ្ចឹងវាគឺជាប្រភេទត្រីកោនសមបត្តិ តែបើសិនជាអ្នកគ្រូលុបជ្រុងពីរនេះចេញសិនហើយអ្នកគ្រូប្រើមុំ B ជាមួយនឹងមុំ C វិញតើប្រភេទត្រីកោននេះនៅតែជាប្រភេទត្រីកោនសាមញ្ញសមបត្តិដែរឬទេអញ្ចឹងប្រភេទត្រីកោននេះវាមិនមែនជាប្រភេទត្រីកោនសាមញ្ញទេគឺវានៅតែរក្សាឈ្មោះវាដដែលគឺជាត្រីកោនសមបត្តិអញ្ចឹង ជារួមទៅគឺត្រីកោនសមបត្តិគឺមានលក្ខខណ្ឌមិនត្រឹមតែមានមុំបាន2ប៉ុនគ្នាទេមានជ្រុងពីរស្មើគ្នាទៀតឬក៏ប៉ុនគ្នាទៀតហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងត្រីកោនខាងក្រោមអញ្ចឹងបងប្អូនមើលត្រីកោនខាងក្រោមរបស់យើងតើវាគឺជាប្រភេទត្រីកោនអ្វីដែរត្រីកោនខាងក្រោមរបស់យើងនឹងក៏ជាប្រភេទត្រីកោនសាមញ្ញដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែបើសិនជាត្រីកោននឹង អ្នកគ្រូដាក់និមិត្តសញ្ញាចំណាំបែបនេះមានន័យថាវាខ្លាយទៅជាត្រីកោនប្រភេទត្រីកោនសមសម្បត្តិប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកគ្រូបន្ថែមជ្រុងមួយទៀតអញ្ចឹងត្រីកោននឹងខ្លាយទៅជាត្រីកោនសមាំងអញ្ចឹងគ្រប់ត្រីកោនសមាំងទាំងអស់គឺជាត្រីកោនដែលមានជ្រុងទាំង3ប៉ុនគ្នាប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកគ្រូលុបនិមិត្តសញ្ញាលើជ្រុងទាំង3នេះចោល អញ្ចឹងមានន័យថាត្រីកោននេះវាលែងខ្លាយទៅជាត្រីកោនសាមញ្ញប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកគ្រូដាក់រង្វាស់មុំ A មុំ B មុំ C ហ្នឹងគឺប៉ុនគ្នាទៀតមានន័យថាត្រីកោនហ្នឹងគឺវាប្រែខ្លាយទៅជាត្រីកោនសាមញ្ញដដែលហើយចំពោះត្រីកោនសាមញ្ញនេះគឺវាមានលក្ខណៈសំខាន់សម្គាល់ច្រើនគឺមិនត្រឹមតែមានជ្រុង 3 ហ្នឹងប៉ុនគ្នាទេ ហើយមានមុំទាំង3ហ្នឹងក៏ប៉ុនគ្នាដែរហើយមិនត្រឹមតែប៉ុនគ្នាទេមានន័យថាមុំនីមួយៗរបស់វាគឺមានរង្វាស់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងមានន័យថាវាមានរង្វាស់ស្មើជាមួយនឹង 60 ដឺក្រេអញ្ចឹងលំហាត់ដែលយើងនឹងរៀននៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺតកតងជាមួយនឹងត្រីកោនសាមញ្ញហើយមួយទៀតអ្នកគ្រូចង់ពន្យល់បងប្អូនមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងរង្វង់អញ្ចឹងយើងមើលថាដើម្បី ឲ្យចំណុចឧទាហរណ៍ថា A B C ឬក៏ D ដើម្បីឲ្យចំណុចទាំង 4 ហ្នឹងគឺស្ថិតនៅលើរង្វង់មានន័យថាចំណុច A B C D ហ្នឹងវារត់នៅលើខ្សែរបស់រង្វង់លុះត្រាតែយើងមានលក្ខខណ្ឌមួយគឺឧទាហរណ៍ថា O ហ្នឹងគឺជាផ្ចិតរបស់រង្វង់លុះត្រាតែ OA ស្មើ OB ស្មើ OC ស្មើ OD នោះចំណុចទាំង 4 នឹងស្ថិតនៅលើខ្សែរបស់រង្វង់ឬក៏ចំណុចទាំង 4 ស្ថិតនៅលើ
rung vùng chân bờ sân dịp ôn trong sài lung hạt của phen na cả đói đầm bay ói chấm nói chàng buôn thật là lơ rồi coi chấm nói chàng bay rồi coi chấm nói chàng pram nắng thật là lơ rung vùng chàng mũ lúc ra tại ôn rồi gọi bán bờ vải rồi bảo viết smart smart kia mình lấy tham bờ vải oa smart ob smart oc smart od rồi gọi smart o bảo viết miền pram chấm nói cứ miền bờ vải smart smart kia chàng ó mình lấy tham chấm nói chàng pram nắng cứ thật là lơ sai rồi bảo rung rung vùng chúng ôn vô chấm nói chàng bay năng hái chúng dừng bái tụng mới lùng hát chàng ngọc này chúng ôn vô sụp hơi mới dừng cọt lùng hát này muối lùng hát này cứ tẹt tôn chúng mới năng mê riêng thì đập ram rồi bao dừng đại dương ban mình chọc rồi tật hơi chúng dừng mơ lùng hát ăn vọt phải tri cao sập mắng a b c tri cao sập mắng năng cứ chia tri cao để miên chúa thá tri cao a b c năng i j k chia chấm nói cần đa riêng khía nấy ông cọt a b bên đây tha dừng an bật thiên cứ dừng từ riêng sự kiện mở a b nó cứ chấm nói cần đa rồi bỏ viết cứ chấm nói ai hay b c bên đây ông cọt b c nó cứ chấm nói cần đa bỏ viết cứ chấm nói j nhé cái này nhé hay chấm nói k mũi tiết cứ chấm nói cần đa rồi bỏ viết cứ ông cọt c a chúng tam tam chấm nói ở chấm nói cần đa riêng khía chúng biết tam lồng đạp phổ biến chúng a b nơi mốt cứ trời chấm nói chấm nói a b c nơi bờ tó cả đá cứ nơi trời nâng chấm nói chế hay c k nơi trong cào kế cứ trời nâng chấm nói thì ở sông núa đại kê ao dương sài nâng cứ tẹt tôn chấm nói nâng sài bình chè thả chấm nói chẳng buồn b i k c nơi lỡ đồng vốn tại mũi để miễn chặt chế đôi nhà kêu bị dồn mình chẳng nè đôi cái này nè nhà kêu bị dồn mình chẳng bờ sân chỉ trang ở bán chấm nói a b c d thật nở lơ rồng vông đại miên chặt ô tại muối lúc tra tại ôn rồi bài khơi ô a sma ô b sma ô c sma đường ô ô đề chẳng ban chụp nói chẳng muốn thật nở lơ sai rồi bỏ rồng vông chẳng dương môn đường sai thôi niệm biết dương đang ấy trừ an và thiên dồn và thọ bị thiên dồn hay dương trừ vừa mới tiết trừ cù ruột sần môn đường sai biết trừ cù ruột sần bà ôn mình miên ruột tế ca đó sai thôi niệm biết cứ đó sai ở trời nhì chẳng dương cù ruột sần nên lúc này cứ lục lục hiệp này cháu chân ôn chám hết và hai chị ai cù rục chơi nhảy tại sao ta trí cao sầm mắng cứ chi bộ phê trí cao để miễn trông thằng bay bọn kia mình trâm tại trông thằng bay bọn kia tích mông thằng bay nâng bọn kia tiệt hói mông đi mũi cứ mê rủ bó sma cho mũi nâng hốc sắp được rể chân ôn cù rục hiệp trí cao sầm mắng mũi chúng dân cù rục từng ngọc này chúng ôn vô tập tuột vô ấy má dân cù rục từng ngọc này dân cù chia bọc phe tri cao sầm măng chúng kia ao tri cao sầm măng abc cù chia tri cao sầm măng chúng dân vô để chiên làng má chứ đứa coi dân ai cù viên ở nơi đường ấy nơi đường rập tờ chúng ở nơi cù bọc phổ bài chia rong người hai ấy đấy dân rẽ xa đồng việt để chiên đỏ đá hai dân vô chụp nói tí thôi chụp chật bờ đồng vùng quanh mặt đó rồi có bọn ai cú phía đòi pra rạp tờ hai dân vô mông đi mùi miền vô sma cho mùi nâng học sập được rồi bần tay xâm rạp nè cú cú nửa lơ cả đá khía nâng nè cú ai pra đại chiến chân rung vẹt đại chiến trớ rẽ xa ai nói đợt đài chân chùm nói chùm nâng cư chia cầm bú rồi bỏ trái trái cào chân bọn chùm tiền ngọt nha máu chúng chùa bé bao phía đằng khai thì chia tri cao sạm măng rồi tri cao sạm măng mấy này cứ ban phần chùa bị đào mái cứ chia bộ phép tri cao đầm miến trung bay pon khnì hái mình trâm tại trung bay pon khnì tết thay đằng miến mông bay pon pon khnì tiền chứng cái này cứ a b c chứng tri cao nó cứ chia bộ phép tri cao sạm măng chứng trung thằng bay pon khnì này cứ đạn này mất sinh nhà chầm nắm đầm bay bay sài tấp ôn ai mời chập khởi chấm biên mồm bay nít bồn khnì tiết cứ mồm é sma mồm bí sma cho mình là mồm gì chấm bồn khnì
hay bận tụm một tiết kịp gặp tha ai chê khê chẳng dừng ban tri cao sập màng hái bận tụm một tiết ai chê khê chi chấm nơi cần đa riêng khỉ chẳng rồi chấm nơi cần đá cứ bọn ai prà đại chiên chẳng prà đại chiên cứ việc sực rập chừng kề chẳng bọn prà đại chiên má rồi chấm nơi cần đá chúng ôn để sao trong việc đại chiến chúng đại chiến bao giờ cứ từ vô dụng mấy ở thông trên bẹ cần đá trong à bể chúng để sao trong việc đại chiến cúp rung vung chật ở cúp thu rung vung chật bí hay để sao trong việc đại chiến gió chúng nói ế vừa chật rung vung chúng cúp thu rung vung chật ế mà đón chúng khuyên tha thu tiền pì nó cứ chụp nền trăng pì chúng nói nắng ban mùi ấy chừng chừng ai rồi chừng này cả đá ban mùi ấy cứ chừng này cả đá phải dướng cứ chừng này ai chừng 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 ai một nấy chừng này ai chia chừng này cả đá rụng bao hàng cốt e b chừng này ní ai hai bữa to mà tiếc cứ dướng rồi chừng này cả đá rụng bao hàng cốt e e c nhưng rồi e c muốn cả ban đấy rồi chừng này cả đá rụng bao hàng cốt mùi nào muốn cơ bản chứng rửa xa rồng việt để chiến dối chụp này ế vô chất rồi bà rồng vồn chứng cụ thân hồ mới dân cặp này lành chúa chứng dân bán chụp này cái đá tí tí bỉ cư chụp này cái đá chụp này thế đá chi chụp này cái đá rồi bằng cót ế xì này khế ok hay chấm nói trong cầu ấy cứ chấm nói chế pro ở đây sao này kêu cô C A mon chương C A này kêu cô mon chương thay đã so k chương là so so chế chế cứ chia chấm nói cái đa là bằng cấp B B C chương này kêu lục chào sân làm mấy cái máy phổ ôn mơ tới bộ bạn mơ chúng rẽ xa rồng việt đại chiến do chấm nói bí thôi chỉ chặt được bao rồng vốn cút thu rồng vốn chặt bí rẽ xa rồng việt đại chiến do chấm nói xí thôi chỉ chặt được bao rồng vốn chúng cút thu rồng vốn chặt xí chúng khuyên tha thu tiền pin cứ cắt khnía trăng pi chấm nói xin khnía chúng dân ban chấm nói cả đá mùi tiền hái cứ chè chia chấm nói cả đá được bao rồng cắt bí bí xí này à sao chè chúng nó cứ rồi chúng nó cần đa ban chúng nó bay riêng khi hái cứ chúng nó ai chi chúng nó cần đa được bằng cọt a b c chi chúng nó cần đa được bằng cọt b c hay là k chi chúng nó cần đa được bằng cọt a c chúng tam cùng gặp cái thiên bảo giờ ngay như này cứ cuba này chúng cái này cứ đã đi mất sinh nhá chấm chấm nam vì smart này mua hai đấy này cứ smart này tặng ó đại sa ta viết cứ chi tri cáo sạ mảng chân tới bàn bộ máy tiếng ở bảo viết cứ smart clear hai dương bên to mà tiết kế ở dương size bên chạy thả chấm nói tiếng bốn b i k c b i k c nơi lơ rồng vốn tài mũi để miếng chặt chè nhé chặt bảo viết cứ chè chân được rút chặt đam bỏ tranh sẵn của mọi dân và bạn mới
Nhưng mơ sầm nua đại kê ao dương sài nâng cư kê ao dương sài mình chạy tha chùm nói B, I, K, C thật nó lơ rung vông đầm miên chế cư chế chịp chật. Chân nâng cư chắp đam chuộp. Chân mơ bôn mơ tưởng ạc nên nâng cư chuộp rụp hiếp chuộp B chùm nói I mơ chùm nói K chuộp B I mơ K nên cứ cho pi i mà chế hay nó cho pi j mà khỉ này rút phép phải dưng cứ hay dưng lên cù thì đấy bên tai bên này nè cù nâng bây giờ ổn thà táo vô dưng mạch tới bàn bàn chấm mạch b i k c thật nở lơ rung vung đại miên chặt quả phía cứ chụp chặt asal j mình chúng mấy nhà ban bây giờ lại đầm bay ở ban buôn chấm nói nè mấy nhá nhà kêu bây giờ thà đầm bay ở ban A B C rồi cả D nè thật là lơ sai rồi bỏ rồng bông lúc tra tái thật là lơ rồng bông chặt ố lúc tra tại dân tiên nhà ban O A mà O B mà O C mà đừng ố O để lúc tra tái bỏ bánh P O A mà bỏ bánh O B mà bỏ bánh O C mà bỏ bánh O D tớ buôn chấm nói những thật là lớn sai rồi bà rồng vùng chân thằng lớn ấy con mình khóc đi hàng cào này bà sân dịp ôn trong ban chùm nói b i k c thật là lơ rồng vùng đàm biên chế cư dịp chất lúc ra thật ôn rồi khơi chế b mà đừng chế c mà đừng chế k mà đừng chế chế ai chân bà sân chia ông cọt tiền buôn nâng miên bộ bảy mà cái này lúc chùm nói b i k c nâng thật là lơ rồng vùng đàm biên chất chất chế chân bà ôn sai chẳng mệnh lâu bọn mơ tưởng ở kia ta nên không bị dồn vậy khác đó bọn chẳng chẳng mơ môn này nên không bàn phải dồn lấy bảo vi chi tri cao xả máng lúc ra là trông thằng bấy smart này nè chẳng bọn bàn chẳng nói đang mùa giá chẳng mình miên chi bánh hà vậy thế thế chẳng dừng mơ rút phiệp phải dừng được không ní dương miên A B C cứ chia bộ phê tri cao sầm ảnh mùi chẳng bờ sân chia này cùng miên ái chia chùm nói mũi rồi bỏ hẳn gót A B chẳng bờ sân chia ai A mà ai B ta ai chia với rồi bỏ hẳn gót A B chẳng ai nâng bỏ gót chia chùm nói cái đá rồi bỏ hẳn gót A B đôi khi này nó lỡ chứ rông A C này cùng miên á xa chê mùi đại chế nâng cư chia rồi bó A C chẳng bờ sân chia chế A chế mà chú mùi nâng chế C miền này thà chế nâng cư chia chú này cái đá rồi bó ngọt A C chẳng bờ sân chế nâng cư chua bí ai tờ chế ta ai chế nâng cư hạ thà vầy chẳng nâng cư sân khâm thà bó ôn thằng ọc nên nâng chạm vì bố chú nói nối dương bàn riêng rụi mọc hời chẳng bài chế bó ôn chạm thằng ọc này vậy chúng miền này tha ai chế nè cái hào tha bát mật chốn lấy trầy cáo a b c chúng miền này tha ai chế cứ chỉ bát mật chốn robot trầy cáo a b c chúng bảo viết chỉ bát mật chốn này cứ thua prap o nói tha bảo viết chỉ bát mật chốn robot trầy cáo lúc tra tái ai chế srop cho mùi nâng bì xì chân bảo vì chỉ bàn một chút tìm mỗi cư việc nguyên tu này tí srop cho mùi nâng bàn tìm bì ai chê đỏ đài nâng cư smile cho mùi nâng bì xì chai chìa bì miền này thà việc smile nâng tẹo cần đá bàn rồi bảo vì chân bờ sân chìa bì xì nâng smile nâng đọc miền này thà ai chê cư smile nâng pram chân bảo ai chê smile pram bì xì smile đọc nâng cư lẹ khăn rồi bảo trí cáo xong ở bàn xong tôi lẽ khăn rồi bỏ bát mặt chống nay trời cao nó sầm ảnh mình tha tập hết trời cao ấy thế ai ta biết đã tuần ti chi cho nay cái đá rồi bỏ chung chấm nay cái đá rồi bỏ chung pì nay trời cao mình nay tha ông cọt nước bị đá tuần ti chỉ bát mặt chống chẳng bát mặt chống miên tuần này ti pí ôn trời chấm ti mùi sọp ti pí mà nâng tẹt cần đá bát chẳng ôn mơ rục hiệp này hà đây bàn này group yol từ lời này chẳng có biết mình khóc pí này group yol càng cao này mình khóc pí càng lỡ đôi khi này hạt ấy mình khóc đôi sao tại dương miền ai nâng cư chi chùm nói cần đá rồi bỏ bí bí ế miền này thà bí ế chia sử mặt ta cam này bí bố
ai nâng đa tuần tì chi chân này cơ đa bì ế chia sẻ mặt tạc cám để mình được nông tạc thiền mình nên vậy để kê prạc dường chấn dân ban ai chi chân này cơ đa rà bò chúng ế bì mùi ế hay đôi khi đáy kê ní có chi chân này cơ đa rà bò chúng à xì chấn bà vi chi chân này cơ đa rà bò chúng à xế chấn dân chô bì ai mò kê mình nên thả ai kê nâng cứ đa tuần tì chi bạn chúng rà bò trái con ế bì xì chẳng bảo vi chỉ bạn chúng miền này tha vi smile cho mọi người ấy vi smile cho mọi nấng bẹ cần đá bạn chẳng miền này tha ai chế nấng cứ smile bì xí chai chia pì đời xa tài chế nấng cứ chia chấm nói cần đá rồi bỏ bì xí chẳng ai ai khe nấng cứ smile cho mọi nấng bì chế rứa có smile nấng chế gì chẳng cái lại nấy chẳng ấp trơ ca thì nhưng ở trời ca ai khê nâng smile cho mùi nâng bì chê tế rư cơ smile rừng chê xì kế cứ gồm nón phá dân trong ban tàn đi hề chân bà dân trong ban là nâng nhưng trời phù mệt nhưng trời mơ từ lỡ trời cao ai nâng cứ chia cho này cái đào rồi bọ e bì chê chia cho này cái đào rồi bọ bì xì chân chê ai đa tuần tí chia chùm này cái đào rồi bọ chị bạn bật chung rồi bọ trời cao e bì xì chân bảo vi chị bạn bật chung mình này tha ai chế nâng cứ smile cho mùi nâng e si chai chi mãn chai chi pì chân bàn e si chai chi pì ấy đời xa tế khê nâng cực đào rồi bỏ e si chân ai chế trừ smile cho mùi nâng khê si tại đời xa tế khê si smile ấy khê si smile nâng chế si hát ấy smile chế si đời xa tế vi chế chia trông rồi bỏ trời cao sạ màng chân trông thèm bay bốn bọn kia chẳng ôn mơ cái này nhưng miền a b nó cứ smile cho mùi a c smile cho mùi nó b c anh nó rục biếp tí mùi nó không cá sài rục biếp tí pì rục biếp tí pì cứ ôn đăng tha mông e mông b mông c cứ chia ấy cứ chia mông rục bắt trái con sầm mang chẳng bảo vi chia mông rục bắt trái con sầm mang cứ mông mùi mùi miền rục smile nó học sập đỡ gì chẳng bảo vi miền rục smile nó học sập đỡ gì đại sa tập bi ai smile cho mùi ấy smile cho mùi nâng e b chai chi pì hai b j smile cho mùi nâng b c chai chi pì chứng tri cao này khai chi tri cao sam bát đại miên mông mùi smile cho mùi nâng học sập được rễ khai từ chi tri cao này khai từ chi tri cao sạ mặn chứng bảo vi chi tri cao sạ mặn kê tiền bán b j smile ấy có smile cho mùi nâng ai chế đại nâng cứ rục biếp tí pì chân nè cụ nâng sài tam rục biếp tí pì ở ôn tầm đó đâm bây nghi sửu chân nế cứ nè cụ bì chốl chân ai rô khơi đôi khỉa mến tha rô bàn ta tam bàn bạc chông rục bạc trí cao nè tam vì thi xên thiết quả dân ai rô bàn đôi khỉa chân nè cụ nâng bằng hai ôn tam rục dịa trí cao sạm hàng đôi khỉa chúng rồi cháy ở lấy chân chập đầm sài tách bờ đom má chăm nên cứ bị dồi bờ to tiền và chúng vẫn đã xong rái bên trẻ cái ao dương sài bên trẻ thả sài bên trẻ thả chum nói chúng nói tiếng bốn bi ai kê xì nơi lỡ rồng vốn tài muối đài miến chất gì đài miến chất chê tốt đài miến chất chê miến gì thế chúng cô một nón phơi dớn bà xin chị chăng ao chụp nơi chàng buôn thật là lơ rồng vông chặt chẽ cứ cô một nón phơi dớn người này cứ gặp cô một nón phơi dớn cứ trơ rốt ấy khơi rốt ấy khơi bi chế smile chụp môi nắng ai chế smile chụp môi nắng khề chế smile chụp môi nắng si chế chúng bà sinh chụp ôn rô ở bán anh ấy cứ chia ở đây để dân trời ca rô đồng quay ở bán chụp nói chàng buồn nâng thật là lớn rung vốn để miếng chật chế nè ôn mừng cọp mùi mức cứ sợ tầm mẹ xoa chế thường ạ mình này bì chê, ai chê, khê chê, si chê chê
ចេចេទាំងអស់អញ្ចឹងមានន័យថាចេហ្នឹងគឺវាដើរតួនាទីជាផ្ចិតរបស់រងរងបងដែលមានចំណុចទាំង 4 B I K G ហ្នឹងអូខេ C ហ្នឹងឋិតនៅលើខ្សែរបស់រងបងអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលយើងត្រូវរកអញ្ចឹងមិនមែនយើងទាញបានន័យតែម្ដងទេណាអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមស្រ័យគឺអ្នកគ្រូបានបញ្យល់ហើយគឺអ្នកគ្រូនឹងស្រ័យតាមត្រីកោណសមាន មុំ A ស្មើមុំ B ស្មើមុំ C ហើយដៃស្មើដោយសារតែវាជាត្រីកោណសមាំងនេះសមត្តកម្មអូអ្នកគ្រូដាក់60ដឺក្រេនេះសមត្តកម្មអូប្រយ័ត្នរូសមត្តកម្មអត់ឃើញទេដោយសារវាជាត្រីកោណសមាំងអញ្ចឹងបើវាជាត្រីកោណសមាំងមុំទាំង 3 ស្មើគ្នាហើយមានរង្វាស់ដឺក្រេច្បាស់លាស់គឺ60ដឺក្រេបន្ទាប់មកទៀត មិនត្រឹមតែមានមុំទាំង 3 ស្មើគ្នាទេមានអីទៀតមានជ្រុង AB ស្មើនឹង AC ស្មើជាមួយនឹង BC ជ្រុងស្មើគ្នានេះគឺជាសមត្តកម្មដែរគឺជាជ្រុងរបស់ត្រីកោណសមាំងហើយបន្ត់មកទៀតដោយអី BJ មើលរូបភាពហ៎ BJ BJ គឺស្មើជាមួយនឹងអី BJ ស្មើជាមួយនឹង BJ ស្មើជាមួយនឹង AB ចែកជា សំទោស ស្មើជាមួយនឹង BC ចែកជា 2 អញ្ចឹងបើសិនជាអាទាំងអស់នេះស្មើគ្នាអ្នកគ្រូអាចដាក់ថាស្មើនឹង AB ចែកជា 2 បានទេ បានដូចគ្នាដោយសារតែ AB ស្មើ AC ស្មើ BC អញ្ចឹងដោយសារអ្នកគ្រូអត់ត្រូវការ BC ទេអ្នកគ្រូដាក់ថា BJ ហ្នឹងគឺស្មើជាមួយនឹង AB ចែកជា 2 ព្រោះអានេះណានេះគឺស្មើគ្នាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូបាន BJ ស្មើនឹង AB ចែកជា 2 ហើយមួយទៀតអ្នកគ្រូក៏អាចទាញបាន BJ ទៅដែរហ្នឹងគឺស្មើជាមួយនឹង BJ to BJ ស្មើជាមួយនឹង BJ ស្មើជាមួយនឹង J JC ហើយ BJ ស្មើ JC អានេះជាសមត្តកម្មនេះ BJ ស្មើនឹង JC គឺជាសមត្តកម្មពីព្រោះគេប្រាប់ថា J ជាចំណុចកណ្ដាលរបស់ B BC អញ្ចឹងកន្លែងនេះអ្នកគ្រូអាចទាញបាន JC នេះក៏ស្មើជាមួយនឹង AB ចែកជា 2 ដូចគ្នាមិនទាន់ទេ AB អ្នកគ្រូអាចទាញបាន JCO ខុសហើយកន្លែងនេះសុំតោះកន្លែងនេះខុសហើយអ្នកគ្រូទាញចេះសិន BC អត់ប្រើទេកន្លែងនេះអ្នកគ្រូទាញលើសហើយ អញ្ចឹងកន្លែងនេះអ្នកគ្រូអាចទាញបាន BJ ស្មើជាមួយនឹង BA ចែកជា 2 អញ្ចឹងដោយសារតែ BA របស់យើងគឺស្មើជាមួយអី BA BA គឺស្មើជាមួយនឹង 2 ដង តែ AB ហ្នឹងគឺស្មើជាមួយនឹង 2 ដង BI អញ្ចឹង 2 ដង BI អញ្ចឹងនាំឲ្យទាំង 2 នេះនាំឲ្យគេទាញបាន BJ ស្មើជាមួយនឹង អ្នកគ្រូយកកន្លែង B BA នឹងយក BA យក 2 BI ទៅជួអញ្ចឹង 2 BI ចែកជា 2 អញ្ចឹងនាំមកគេទាញបាន BJ ស្មើជាមួយនឹង B BI អញ្ចឹងអ្នកគ្រូបានទាញបានស្មើហើយគោលបំណងផងអ្នកគ្រូចង់បាន ត្រីកោណ BIJ នឹងគឺជាត្រីកោណសមាំងអញ្ចឹងអ្នកគ្រូបានជ្រុង 2 នេះស្មើគ្នាហើយ ដោយសារតែជ្រុង 2 នេះស្មើគ្នាហើយមានមុំ B 1ស្មើជាមួយនឹង 60°. ដោយមុំ B ហ្នឹងគឺស្មើជាមួយនឹង 60°. អញ្ចឹងនាំឲ្យត្រីកោណហ្នឹងក្លាយទៅជាត្រីកោណអី? អញ្ចឹងគេបានត្រីកោណ ត្រីកោណ BIJ ជាត្រីកោណសមាំង. អញ្ចឹងបើវាជាត្រីកោណសមាំង អញ្ចឹងយើងអាចទាញបាន អញ្ចឹងគេបានជ្រុង BJ គឺស្មើជាមួយនឹង IJ អញ្ចឹងយើងបានហើយជ្រុង BJ គឺស្មើជាមួយនឹង IJ ម្យ៉ាងទៀត
B J smart cho mấy nâng J C anh ấy chia smart smart tập cam chấn tiếng pin đấy tiếng pin đấy no mấy cái tin bán B J smart cho mấy nâng I J smart cho mấy nâng J C chấn chứng bán mà nấy mũi pí bảy nơ so tại K K J thì chấn nơ so tại K J mũi thế chấn tro ro K J ấy khởi ta K J nâng ai tiền ban smart nâng bj smart ij smart nâng jc đại đại rồi thì chương trình ban bởi ấy nơi tầm mùi tiết thì ta mùi tiết dương nâng sai ta nà có dương sai mình khóc nia bao màn đại lỡ nè kêu xong ra tam ban xong bên mà đòn đầm bay ở ôn ban đặc biệt cháo nó không ca sai chấm ôn mới nó không tri cao anh ấy đạm mùi chứ nóng trầy con A B C kê miên chế còn đàl chế còn đàl B C kê miên khế còn đàl khế còn đàl A C chẳng bì nít nô mà kê tiên bán khế chế nâng khế chế đào tua nè ti chia bạn chung khế K J K chia ban mặt chúng K J chia ban mặt chúng nơi trời cao A B C chẳng bảo vi chia ban mặt chúng bên đây tham biết smart đang bẹt cả đàn bàn bên đấy chẳng nô mà cái tiền ban K J nâng cứ smart chụp môi nâng A B chai chia P nhưng mình nói A B chai chia P đòi nếu dân vô biển một tàu mà nè nè đòi B J nướng cờ smart chụp môi nướng A B chai chè pì nè sầm rải khăng lơ rồi cờ sầm mặt tạc cam để dân tiền pì khăng lơ máu chấn pì nè nua mà cái tiền bàn nè A B lơ pì A B lơ pì chấn cái tiền bàn khê chế smart chụp môi nướng B B J chấn dân tiền vô bình đẳng máu dân khuyên tha B J dân miến chúng đôi sao tại bì chế nó cứ viết smart từng bay càng lớn chúng dùng ayo viết tập prao cho mùi nắng ati mùi bà này chúng pì chúng tam mùi nắng pí tam mùi nắng pí chúng cái tiền ban cái ban bì chế smart cho mùi nắng ai chế smart cho mùi nắng chế xí hay có smart cho mùi nắng khê chị chứng ở đây để dân trong bàn nó cứ dân rô khơi nhầy chứng cả nó chung ông có tiền buồn nâng xa mạc ní đôi ní kì ai tiền bán ở chung này tiền ổn ní ông có tiền ổn ní về đào tuần thì chia căm rồi bỏ rồng bốn để xa viết xa mạc ní chứng đôi ní kì tiền bán chung nói bí ai khê xí thật nơi lơ rung vung đài miến chật chế chân xâm rạp lùng hạt phải dưỡng cứ dừng ai đa ban hốt đo tư pi rụt biệp chân rụt biệp tì mũi cứ dừng ai pra tam phải dạ trái cón sạm mạng rụt biệp tì pi cứ nè cực pra tam bạp chung rụt bạp trái cón chân xa rộp tiền pi rụt biệp nâng tớ cứ dừng ai tiên ban chung nói tiền buồn nâng cứ thật nở lỡ sai rồi bỏ rồng bốn đợt niệm chất chế chân bảo sân chụp ôn ở trong đa tam nè kêu tế nhưng ai prao tam để dạy tri cam sa mang tiền mua còn tập cọ bán rước coi dân ai prao tam để dạy ban một chương rồi bỏ tri cam cọ bàn này chân cô đào phải vẫn cứ tự đo đổi kỳ này chân sầm khánh lúc ra tập ôn vô tha đầm bay sai ai dùng nói tiền buồn nâng thật là lơ sai rồi bỏ rồng bốn ta trơ thua chẳng mạch chân ôn trơ rộp ở khơi nơi gặp tiền buồn nâng smile kia tới ôn nâng ai tin ban chúng nói tiền buồn nâng thật là lơ sai rồi bỏ rồng bốn chân xâm rạp thôn niệm mùi ní cứ ca đo sai lùm hạt thôn niệm mùi ní cứ nửa cùng mình chập trong phần nâng ấy và xin dịp ôn ọt dồn tiếp ôn ai chạp xuống rứt của ai mơ video clip nâng làm mình mà đo hay mà đo biết ôn đừng dồn chân ôn xâm rạp ca chô luôn. Nó không ca thua lùng hạt này.